Pernah ngalamin batuk lama dan gak sembuh-sembuh? Demam berkepanjangan, sesak nafas sampai berat badan turun. Awas hati-hati, jangan-jangan kamu kena satu penyakit ini. Batuk, demam, sesak nafas, dan penurunan berat badan. Wah, itu bisa jadi tanda infeksi kuman tuberkulosis loh. Hah? Tuberkulosis? Iya. Apaan tuh? Jadi, tuberkulosis adalah infeksi paru yang disebabkan oleh bakteri Mycobacterium tuberculosis. Nah, ini bisa ditularkan lewat udara ataupun air liur. Contohnya seperti batuk ataupun bersin. Awas ya teman-teman, Indonesia menjadi peringkat kedua TB di dunia. Gejala tuberkulosis sudah disebutkan ya tadi di awal, seperti demam lebih dari 1 minggu, lalu batuk lama lebih dari 2 minggu, ada nyeri dada, sesak nafas, penurunan berat badan, lalu ada berkeringat malam. Dan gambaran ronsennya khas banget nih, kayak gini.